Kanam thuboga sai, Aramai Church gu ministry ga, Tingwang niu thoisan khaijiu, khatdi hiupuina lamga disu sanjiu lungsanbo thiumilo chiubo hai kalui khai-e palanjiu, pawan niu suisai, aliu kam aruang lanne, palan suna aliu Crusader maidung khatdi i jaojiu bam bamjiu lan misune siniu aliu bam, aliu kimeng tangma thena, aliu khuga di pui, aliu puikhiga, chariu mageng thiuniu daomi makra thiuniu kheng thiu khailo chiubo hai kheng khai-e palanjiu, agu ministry leng di mathiuniu kheng thiu khailo chiubo hai mathiuga kheng khalan gu-e, thank you-e, mai.